Horas madihita na madohoti parmingguon di bagasan sedariot di bagas joroon tarlumubi di hamu naodope tongon perjuru sahali marsaor dohot hami di ingananon dongata ma tuhatta taparade maroha do pikirata martang yang nahohom mahita di bagasan rohat tabe. Amin. Mared de mahita. Marhite-hite gowarni debata ama, dot gowarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dot gowarni tod di porbadia na tumopalangi dot tanoon, amin. Tungise madong aku diak ka banua gijang, jaladukan niho, dangarong di halomon rohaku di tanoon, nang pemeru sibukku dohot rohaku. Saya dibatado partano batuan ni rohaku jala perjabaraku saliling-liling na haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang. Hupangido hami tuho, selehon matodim na badiay itu bagasan rohanami. Say paiyad di bagasan hami asini roham dohot hati goran, na pinatupan ni anakmu Yesus Tuhan nami. Say ramo ti hami di hamamasa ni pangujunan, pargugoy mahami mangulahon lomo ni roham, asalam marlas ni roha hami midadenggan ni pabahenammu di hami. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Tangihon hamuma patik ni debata di mingguta sadarion sian patik pawaluhon dohot lapatanna. Patik pawaluhon unakko manakko. Dia do lapatan nii odo ikut dihabiari rohatta debata jalai kon holong rohatta di ibana asa unak kita olo maddubu hepeng ni donga jolma manang mabai bisuk-bisuk mangalas suppon boniaga ikos si pagadaw ni rohatta do arta ni dongan jala siramot tonoton ido sahana atong rak mangido hut gugu may tatu debata laho mangulahon patik nai ali Tuhan debata saya pargugui mahami mangulahon nobar patik ni amin. Tato poti ma dosatta. Ale Tuhan debata na badia jalana bonar. Parasi jala pertalup ni roha jalana basar doho. Saya marpangulahi maroham midahami. Dibaheni saya sesa masude dosa nami. Dangadong nahu pangasahon hami dukon ni asi ni roham. Hati goran na pinatupan ni anak mudo nahu pangasahan hami tujulum. Dibaheni pasonang jala apuli mahami akan nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Tabi kema hata baga-baga taringot tu hasesaan ni dosa. Songonoddo hata ni Tuhan Jehova. Nunga pola hupasisi aka pangalosim songonobun. Jala songon obun manorop aka dosam. Say mulak mahotuau ayaw do si paluaho. Hasangapom ma di debata na digicang. Amen. Tabi gema hatani debata turpu ni hari mingguon ima sian pesalmen biddu 146 ayat sada 1 ayat 10 tajahama marsoris-sorin soso-soso madokon marhanalopon debata haleluya ale toddiku pujima Jehova. Pujioku ma Jehova saleleng au mangolu. Sen endehokku do debataku saleleng adong do peau. Unang marhaposa kamu tu aka pangarajai. Tu anak ni jolma nasopeo panupahion di bagasan ibana. Ia rua sogot tondinai mulak ma ibana tu tanona. Di hari nasasadai pesat masude akak. Martua mamanangise nama bahet debatani si Jakob pangurupina. Marpakirimo ni bana di Jehova debatana. Sito palangit dohot tanoon, dohot laut rodi isina sudena. Singot hasit tongan rodi saleleng-lelengna. Si patikos uhum tu akana ni rupa. Si lehon si panganon tu akana male. Jehova makarhari akana tarate. Jehova patogor matani akan nama pito. Jehova pahehe akan atuki. Jehova maka holongi angka partigor. Jehova mangaramoti halak naburo. Ibana marguguyhon akan nasopot somarama somarina. Dohot akan nama balu. Jala di palipe yang godalan ni akka perjahat. Jehova do raja rodi salelengna. Debatami alesion marsudut do haleluya. Ima sahatna martua do akan tumangihon hatani debata jalano piopsa. Amin. Selalu
hatidak kon maha porsiao tai, songon na hinatidak kon nidong atas saha porsiao di sadok portibion, rap mahita madok, au porsea di debata Jehovah, ido ama pargugu na suatu dosan, na tumapalangi dotan, au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, iman na tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabian sektor di Purbadia, adorang suabubuhan, ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman di silatus, na mati terpajal do ibana di hau pinursilang, na tuat tu banua toru kung ditanong, na mulak manggulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo lau hudul tu siamun di pata Jehovah, amanai parbuku na suatu dosani. Isima ibana pay mamulak sugut tu tanon, manghumi halak na mangundo manate. Au porsea dito di Purbadia, jala adong sada huria na badia, huria topan nala Kristen akan na badia, do yasan di dosa. Jala mangulso dahil halak na manate. Amin. Tabi kema titing di huriata. Horas madihita salhuna. Tabi kema titing di huriata di bagasan minggon. Na parjulo guar ni minggu. Guar ni minggu ta sedarion ima minggu pasaplimahon dung Trinitatis dohot topik hadaulaton mardongan sabam niroha. Paduahon pilihat tujulo sedarion minggu 25 Desember 2022 Patopauta do pilihat tujuro lao tu haporluan pesta gotilon 2022. Patuluhon anggota jemaat na baru. Mamuka sadarion minggu 25 Desember 2022 gabe ruas ni huria hagapipe Mampang Perapatan keluarga Denny Agustinus Situmorang doho inata Indah Rawati Purba, alamat Jalan Ampera Raya Gang Anggrek nomor 44 RT 10 RW 2 Cilandak Timur Jakarta Selatan. Naro nasida sian hagawipi Balige Resort Balige masuk sektor 4. Pinangingido jongjong manasida di nganana. Mauliate hudul mahamu. Opat rapat panitia pesta gotilon 2022. Sadarion minggu 25 September 2022 duk sidung parmingguan pukul sia 30 WIB bahasa Batak naik patupaudo rapat panitia pesta gotilon maringanan di gedung serbaguna pinabotohot tu sude panitia asa ria madohotisa. 5 permingguan variatif HGBP Mampang Perapatan. Pinabotohot tu ruas HGBP Mampang Perapatan sadarion minggu 25 Desember 2022 pukul 10 pitu WIB maringanan di gereja HGBP Mampang Perapatan nang dipatupado permingguan variatif. Onom pemberkatan nikah tikting paduahon neng majalo paspasu perbagasom mang Febri Johannes Simangunsong anak ni amata situa M Simangunsong nahinan tubuh ni inata situa Betty A Kutagalung ruas ni HGBP Mampang Perapatan resok Mampang Perapatan sian sektor 5 dohot Orwana Roslina Yolanda Boru
Sada Oktober 2022 pukul 8.30 WIB di HGBP Mampang Perapatan, Resort Mampang Perapatan, tuhata mamasumasu ulauni. Pesta Gotilon 2022 di hari Minggu 2 Oktober 2022 masuk pukul sia WIB bahasa Batak permingguan di Pasada. Ima pesta Gotilon puncak pinabotohon turuas huria asa tapasahat celengan dohot silua tu situa sektor tabe naung labatna Selasa 27 September 2022 na di dohotan ni Stanley Sagala mauliate ma dihita. Pertangyangan Pragotilon di hari Jumat tanggal 30 September 2022 di Patupado pertangyangan Pragotilon maringanan di gereja HGBP Mampang Merapatan asa sudihita ria madohoti pertangyangani di pukul 10.30 nihimba mau tu sudi sektor asa di pabotohon tu sudi sektor asa riahita madohot isa. Sia patanakon hatani debata atau PHD. Di hari Kamis walu pertangyangan sektor. Di hari Selasa 27 September 2022 masuk pukul 10.30 WIB Patupaudo pertangyangan sektor di sektor 5 di keluarga Situa B Sinabela Boru Marpaung maringanan di Jalan Sirsa Ujung nomor 70 Ciganjur Jakarta Jagakarsa. Patanakon hatani debata di hari Kamis 20 September 2022 pukul 10.00 WIB naik Patupaudo PHD perempuan maringanan di gedung serbaguna ni sosohom matusude perempuan asarya madohoti PHDI. 10 liturgi Natal sekolah minggu. Hobal tu program sekolah minggu tahun 2022 ima Natal anak sekolah minggu dinalaho mabagihon liturgi Natal. Pinabotohon tu akka natoras ni sekolah minggu asalaho mengisi link ni sekolah minggu http://bit.ly daftar ulang ASN dohot konfirmasi tu sekolah minggu ganung kelas. Seminar Dialog Nasional di hari Senin 26 September 2022 pukul 13 sampai 17 WIB maringanan di Sopo Marpikir Nengdo Patupauna do Seminar Dialog Nasional Antar Umat Beragama 2022 nan didohotan ni Pangula Nagoktiki dohot utusan Resort 5 Halak 12 ruas Namar Sahid Tabuama di bagasa tangyakta ruas Namar Sahid. Situa Amang Rubinsar Prianto Nadiak Siat Sektor 5 dirawat di rum RCM. Hatani di Batang pasaha ma dalam mutu Jahoba jalhaposi bana asaibana paturehon. Parhepengon ulang tahun kelahiran perhaladu doho ruas pasahaton selama ulang tahun tu ruas ni Huriata nomor ulang tahun di bagasan saminggon didok hatani debata ay tabaan nido diho gajang ni ari-ari doho tahun ningulum doho dame poda tolu ayat 2 parhepengon terlampir akapilian hamuliation doho na asing na sujinahau ditiktikon taidama di harotas acara na adong di hitabe songonima tikting di bagasan Huriata saminggon tuhatta mamasumasu.
tapasada marohata martangiang mahita. Tuhan Dewata ama namin na barhabangsa di Banua Gijang. Puji-pujian hasangapo di sobohoran nami tuho ali Tuhan. Di siala dengan di basam doho asin ni roham. Napatora ruhami tu bagas joromon. Ima nama dohoti permingguan nami di bagasan sadarion. Sude ruas ni huriam hupasahat tami tuho. Asaho nama dongani doho nama ngaramoti hami di ganum ari ali Tuhan. Saya sima roham meredopok kami jalahoma namian di bagasa kami ali Tuhan. Swaksongoni ruas nataba di bagasan sadarion ima keluarga Deni Agustinus Situmorang doho inang Indah Parawati Purba jalamai ali Tuhan gabe ruas ni huriam hagabe pe mampang jala pasu-pasu manasida jalahoma namadongani mangaramoti nasida di Siganupari. Swaksong nido nang ibadah variatif nang ulahon nami ano di pukul 10 pitu wib homa namadongani dohot nama masu ibadah iya oleh Tuhan gabi bohal di parnguluon di hami oleh Tuhan. Terlumubi may oleh Tuhan di pemperkatan nikah ni anak nami Febri Johannes mengusung dohot Rosliana Yolanda Burtagalung di tanggal 1 September homa na mamasu-masu ulauning jala homa namian di tonga-tonga nasida pakai manasida gabi ulam alitahan gabi sebuah berita menauli tuganub hami jolma nadong di Portibion oleh Tuhan jala manasida jala bay manasida gabi rumah tangga situruon oleh Tuhan. Saksong ini nak pesta gotilo di hari Minggu 2 September 2022 homa nama dongani setiap panitia na paturehon acara iya le Tuhan gabi boy hami marlas ni roha mangalehot tupak nami sian na saroha nami dohot sian na sagugo nami asa boy merdalan ali Tuhan pesta gotiloni ajari hami ali Tuhan jaletiroy ati-ati doh pikiran nami dinalaw pasahaton aka silua nami ali Tuhan. Asiroham dihami ruas ni hagapepe mampang pergugoy jalat tugu-tugu hami lehon na hopar di parngulon nami asaboy huliak kami naduminggan tu huryami ali Tuhan asaboy merdalan huryami dohot denggan saksongonido nak pertanyaan sektor di Arsilasa ali Tuhan di keluarga situa besin sinabela doho inang buru marpaung dinaradina sida majalo majabui pertanyangani ramoti jala pergugoy na sida pasu-pasu ma Tuhan sude akapinoparna ali Tuhan homa na mga manutuki sitia ruas ni sektor 5 saksoni nang sian ruas ni hagabi pamampang madohote pertanyangani asago boy merdala do dinggan jala sonak so haribu-ribuan asiroham ali Tuhan terlubungi may di sektor 5 ali Tuhan homa na mga rajay doho pikiran na sida ali Tuhan. Seminar nasional ali Tuhan di tanggal 26 2022 homa na mga radoti jalahona ma pangaradihon seminari doho na manugtuki akarohani na mangihuton na ali Tuhan asabuy merdala doho denggan swaksongonido ng ali Tuhan penerahan Alkitab ni seksi perempuan tuktuki rohani seksi perempuan asado sudi parsidohot di pertanyaan ni ali Tuhan ramoti jala pargugoy na sida toktong maho miad di bagasan ati-ati na sida ali Tuhan di bagasan tikyon ali Tuhan macegomot sami mangidu tuho di dongan nami calo citua casit rubinsar na dia natongod di parsahiton dirawat di rumah sakit ali Tuhan homa na madongani dohot na mga ramoti jala homa na pa mga liyak kesehatan di nasida swaksongonido nang di na madjaga ali Tuhan homa na mga leon labas ni roha jala homa na mga radoti ali Tuhan asiroham pakke manasida jala homa
mangaramoti ali Tuhan. Saksongoni nang nyonya panjaitan buru pardede na tongon di parsahiton asiro ham pargugoy aka obat nani alang na cia asa gabi tau hasing kesehatan ali Tuhan. Suday na ipangiduan namin hupasah kami tuho alay lomoni rohamma ali Tuhan nasaut tubaga sa kami. Tuhan sa tokin nai bigyan nami ma hatam na badiyay na pinasahat ni ama nami Pendeta Banjarnahot. Ukap rohanami doho ati-ati nami dinalaw madjalo baritam na badiyay. Nagabibuhal di parngulon nami di bagasat sa minggon. Toktong maho miyad di bagasak kami jalahoma na makatahon hatam na badiyay melalui ama nami Pendeta Sang Hormat Banjarnahot asa gabi bohal di parngulon nami taruli hami di pasupasum nakpedinalaw mulak kami no sen nga inganano na Tuhan homa na mga madjagay do na mga raduti hami buhay hami pajupang do keluarga nami dito nga ni bagas nami be ali Tuhan. Tuhan toktong ko hami mangido hasisani do sa nami pardusa na gudang ko hami ali Tuhan. Jumulo sa akadusa nami doho pangalahon nami asa talup hami madjalo pasu-pasu siyak ho ali Tuhan. Marhiti-hiti anak Jesus Kristus Tuhan nami si paluhami hupasahat kami masaluhut na parngulon nami tutangamu na badiyay. Amen. Tapuji matuhatta maredde mahita laus tapasahat ma pilihan sadaa sadabi. Yesus
Dameni debatana sumurung sian salu na roha imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Jamita di hita di minggu sadarion imana tersurat di sada Timotius onom ayat onom sahatroesia kulini rohana sabam. Pangumuan godang do tutu hadaulaton anggo mardongan sabam ni roha. Edang adong tabuan Tuha sianganon jaladang tarbuak kita agia lahuruar. Alai muladong dihita si panganon doho parabiton tahasabab pemai. Ya kana naing gabe mamora madabu do tubagasan pangujunan do sabil do tulan hahisapon hauton akkana mangago na mangalonoko jolmai tu bagasa jea do tamagoan unima sa adok sada cerita rakyat di Sumatera Barat sada keluarga nelayan keluarga miskin jeladong sada anak na bawa alai agak nakal di bahasa Arab dajal muladong akka peliharanya ka tetangganya manang manuk ulu dilempari sampai mate muladong akka nasing keadaan pe sering diganggu. Ulam magodang ibana perjuluma bapakna lau mangarato tu negeri seberang ala berita di negeri seberangon tanah subur makmur walau adong keinginan bekerja bamangat do dihutai. Ungibor hak ma bapak naon merantau ke negeri seberang, pendek cerita tidak kembali ke Sumatera Barat. Soalnya anak nai lembagodang lebelga remaja naposo hidok mato mak nai mak saya ingin merantau ke negeri seberang karena saya ingin kaya asana yang mamorau. Jadi nang binoto prinsip pikiran ni jolma wasa dong keinginan mamora manang alami doi aladi do om anaon jangan nak edang adong bedong aku di hutaon bapakmu ngalau so mulak dah ngomai kol berangkat do mangarato tu seberang alahu begi beritana di sini murado mangluli karejo sada huta na makmur sejahtera. Ya hado ongkos mula tu si sorong hepeng tak. Sorong manang tujuan tertentu sutung somulak ko songo namangmu. Air rasisip ibana masuk masa ada kapal. Arong di si peti kosong masuk memang tu bagas petion si memang monggop berangkat mak kapalon tu tengah laut do galubangi dang disangka-sangka arong kapal perompak pengarampok ala di surah perampokon arong go barang di kapali semua awak kapal dibunuh nah kode pe dibunuh dang arong na mangulu dibuat masudia ke artana di kapalon hape tinggal ma si doli-doli na mertabuni di peti kosongnya
Ibarangi mana ngalau be perompakon, dungi terdampar memana tu sada pulau. Mulai memana di si Karijo, tu sahalak, napuna perusahaan besar, kerja keras setiap hari, kerja keras 1 tahun, 2 tahun, 5 tahun, 10 tahun, 15 tahun, 20 tahun, gabe diangkat memana gabe bos di perusahaan. Tungi buru memana, menguli memana. Alai dah karong berita na tuhuta, tidak ada kabar. Alai yang go di Sumatera Barat, alang adong kapal ni Bayon di Bayan gor ni kapal ni Malin Kundang terkenal lama. Namora Malin Kundang di Malaysia, negara jiran tetangga, pengusaha besar. Bagak bibajuna, bagak istrina. HP yang disangka-sangka berkunjung memana kapal nautu Sumatera Barat, lupa bana bahwa ibunya masih hidup. Miskin, bajunya sudah koyak-koyak. Alai terberita di Sumatera Barat, Malin Kundang dari Malaysia singgah di Sumatera Barat. Badak tertahun nyomak noda manahan sihol ni rohana nang makau lanak nanya ti. Merlusung maknaon Malin Kundang. Kau anakku, ada bekas waktu kau nakal anak-anak di sini koyak tanganmu nak. Nang merga busona anakku doh. Ale meile mana tu istri nai awak nasoni malah isukuni natai ai siduina. Neritik dorai. Pangido-ido. Enak. Jadi roh disuruh anggota nai supaya diusir ini perempuan ini. Sampai mangangguhi itu Pak ni si Malin Kundang ono maknai. Songoni masih hol ni rohana berpuluh tahun. Nah menubuhon imana na merawat ibana na pagudang-gudang ibana na manang yakon. Ternyata setelah Malin Kundang kaya raya di Malaysia membuang orang tuanya. Marsi gor-gor muder ni omak naon merasa mendidih. Alai si Malin Kundang pun terasa enggak enak darahnya membeku. Dang boy digabusi. Idok ibana, istriku kenapa kakiku ini kaku dan seluruh tubuhku dingin. Puasa ngali-ngali badakon. Sampai membukuk dan membatu. Ima cerita, saya ada cerita di Turpukon, baru makasabab pun narong dihita asal narong gabe marah. Oma Persi anak yang jadi kaya, mama orang ibana, ale gabe lupa tunatorasna. Cerita kedua di Perang Dunia Kedua, adong do sahala Jenderal Samila aman berontak di Eropa, di Rusia tidak setuju dengan pemerintahan Son Jokoyon. Berontak. Ibu pasukanna tuhutan, ibu perbekalanna sudah tuhutan, mobiler dibawa ke hutan, isi mana sida tidak suka dengan pemerintah. Dohok nataras na makna. Allah dido jangan ada yang mencuri. Tang boy manak ko riso. Harus jujur. Harus disiplin. Mau perlu pangido. Allah hita memberontak tu pemerintah. Harus berjaga 24 jam. Munang adong na asing-asing. Berdalan waktu alani teratur ni disiplin ni dohok perbekalan makananon. Arok sada ina saya takoi perbekalan martopeng itu tubi bohina tang mampu ibana majalo makasabapon pembagian makanan dok sudah fasilitas. Lapor Pak Jenderal, itu perbekalan kita selalu hilang
ada yang mencuri, ya peraturan harus dicambuk 100 kali. Kau dicambuk, mana ngisi petahoi, mau laki-laki perempuan harus dicambuk. Ditik mapanakon, ternyata omak ni Jenderal Samila, orang tuanya sendiri. Maila Jenderal itu, buah nama boiku, au pemimpin pemberontak, omakku sendiri malako. Ibu ke mana ada bajunya? Gatini omakku dicambuk, aku aja dicambuk 100 kali, dicambuk 100 kali. Saya terkenal do ceritai di halak Kristen ala songonido di ai Yesus Kristus ikon hona siksa dicambuk ibana holan humoko akajolma berdosa. Alani ambisi ni seorang anak nakin malingkundang, alani ambisi ni seorang ibu yang selalu berkekurangan nang maka sabab pun narong harus dicambuk anaknya di depan orang banyak. Sonido di pasahat si Paulus Timoteus di berengibana di huriana perjolui gudang nai na menyimpang sian ajaran Kristen taringok tu arta portibion boharu tu amang inang pada bokta moloborat tita sakuta tu Jakarta nang mamora rokan bemulubui kihuta iba Roma per Jakarta mar mobil olah bekas ni mobil nebe ngasih binereng-bereng itu kira ini bekas bannya nih jangan dirusak dulu, jangan dirusak mobil tolong kita bekas mobilnya ini bannya masih ada olah bekas ni mobil aiso ya memulus mobil 1 tahun olah memulus mobil terterida bekas ni mobil mobil ditulang sa Jakarta bayi malas ni rohani hamyak kapar hutau mereka mula sa Jakarta on Tori paliam mahepeng 10.000 kadang-kadang 20.000 50.000 100.000 adak salah ya teh las situ do rohanami amang enang moloro amu per Jakarta tu tak olebes bekas bani mobil munai pe ai bereng kami mobili sama-sama utimang mobil memang begat ni mobilon bohado pandangata taringot tu hamoraon alerang binoto sedia hamoraoni dapatna. Hamu akka pangarato par Jakarta dangi woto hami akka par huta-hutai sedia do hepengi. Pokokna ila kamu hepengi to hami calo hami las rohanami. Uli wa kamu roti kaleng kongguan kongguan dang boy terbuat no kon orang tur satu-satu bagi satu-satu. Memang lawi itu alamani nalang-alang ma kongguanon. Ro tulang ro bapa tua. Molo hebeng naringga dui luar biasa sukacita kami orang kampung. Ale molo so sian naringga dui bohamu sema. Sonido di pasal si Paulus, asa di pasal si Timoteus, seorang pemuda, tokoh muda gereja kepada jemaahnya, na sudah Holland mengarah kepada kekayaan. Marsiadu manggulut hamoraon, do bohape ya sarong jabatan pangkat uang namar guni-guni nang marseri na arong bisa ada jebu ni sahalak beratus miliar uang tunai dang boy disimpan di bank oleh disimpan di bank ketahuan dari mana asal uang ini duren 3 di kan baru cara temu bu hebeng ini si sambon 100 miliar dari mana uang ini arong madok pak uang lah perlu do uang sedia petahoi pokoknya kalau dapat tiba masuk kantong kita beli ini apa ya di dok ajaran Kristen alhausal pudoi nak salu nih tangga dong kepuasan songon lit tadi niat tu son sampai pecah pembuluh darahnya gak berkecukupan harta di dunia ini. Mula mergaji 5 juta, sahalak tidak puas ingin 10 juta. Setelah bergaji 10 juta ingin 15 juta. Arong hamu bergaji 10 juta tetap juga tidak puas. Bergaji 100 juta pun tidak puas. 1 miliar pun dikasih sama saya, gak puas juga.
Olan angan-angat dopikan, oleh lihat tuh samiliat, turahma turam uturan, udah habis. Zaman sonari kok samiliat, mobil saja ada yang 1 miliar 500 juta. Dia do kebahagiaan. Naik pasahaton nih si Paulus tu Timotius, dok matuna sida kebahagiaan. Holan dilas ni roha di bagasat Tuhan itu. Alai angko ho halak ni debata mapurus masyani pariahima hati goran. Walau jujur ho berjuho rengkaso beribadah, disitulah kebahagiaan. Dunia ini tidak ada kebahagiaan. Hadaulah ibadah. Walau rengkaso mar minggu pertanyaan dijabu dengkaso de yaturho, itulah kebahagiaan. Ha porseaon. Walau porseao tu debata, porseao tu Yesus Kristus atau di perbadia bahagia maho. Tak tuhor bermiliar ratusan triliun pun tidak bisa membeli hati koran. Hadaulah tu ha porseaon. Do tolong ni roha. Anong mamora ho malusadong holong ni roham. Nol sudah. Habenge ton komar bekek ni roha ho rendah hati burjuho, tidak sombong sama sembaling kundang. Nakpe orang tua ho jangan seperti orang tua Jenderal Samila pencuri. Anak jenderal dia tidak cukup. Hana sodabui di Batupa. Ale melo karakter na sorenggani selalu tidak puas. Ale ngo didok turpukon holam mangape. Las maroham meluwi ho mangat dok marpahaya. Angkau sutabu be mangan aurok tu inahan na torpa bauma tu padita. Tang laku be mangan au amang apa be na bah. Babuama itu sermon nanti, langsung napai ena si panganoni dihilala opusya tapara di matiki benar rohon nanti, ulun nabe dia na makan. Aleho pereng diuria mampangon lansia be negugum mangan, beh, ang guguru pe mangan beh saras tau ngetangan ya te, awang siapa? Ale malu ngapai be yang langamang ate, bawa tu hami. Apa ya mang nang bui. Aku so masuk besi panganoni bahabe energi tenaga. Urok tu inahanna. Gugu mau mangan ku. Angko merpung kalau dang langsung warung langsung bertambah. Sudah bertambah. Beh ini hibak dua be inahan non. Na uri purung ulung ame belu. Dang laku be mangan, memikir matai. Abe dang pikir matai ro. Pokokna happy nah. Gugu yang mangan inahan nau. Badang arong biar ni beda. Tak pula pasahat betu kasih tu ya. Tak pula ni rok gugu mangan mangan inahan nau. Lansia. Isomba pina buat berarti sehat aman semua harus dulu. Aman sehat. Doh modum. Molong anok kamu modum renges. Ini macam ni 2 jempol. Alai malu saya memiring tu kiri dang nok, memiring tu kanan, si pata yakak pakna, si pata manukap, si pata jam 2 yang adungo, berdelani jabu, terbabuhamu tu perhalado. Asa siap-siap pamit teh. Adang liling bi. Alai na bereng dangarong dope teh. Dangarong be semangat do sudi. Debora pe semangat. Karena kami sepe pungan ama, mantap pungan ama. Ai sampai jam 12 malam pe main tu terus salakon, mantap do naro kan. Ale melu sorong be suarana be, asing be. Onal kita dokon. Alai mulai dong dihita si pangan untuk perabiton tah sabab pomai. Bukan enggak bisa kaya. Tangi orang yang mama orang yang anong mama orang ko subuh yang umangap be, baurokin na gugur pe umangat dah. Jelas doro aku. Angko nga imeja makan, ala ni tabuna na mangani sape mododo ka buti. Takpo tu arong kamu songoni, awas al mangan se edak mataku. Saya ini halang buti saya edak. Nawar, berus mangan mudum, termaruk korang muse ngences mamu se buti. Muse bina turunnya habis muse. Dede on ale naro asal masonang dede op tahu na mudum asal masonang daripada subuh mudum ang na subuh mudum
Modum bapak sudah. Oleh hati mah Tuhan ni. Manga boy, gugu, ang manga kau bayar ngate. Gugu dah mah, gede na orang gudang ngate. Amar taba mah bukus dope. Las ni roh hari. Pasu-pasu ni Tuhan ni di. Berarti sehat sudah. Ido diturpukon pangomuang gudang keuntungan besar, sangat besar. Pangomuang gudang do tutu hadaulah ni meluwui tah sabab pos sudah songonon. Apa adanya. Dan berlebihan, dan ambisi yang berlebihan. Olah boy itu gereja 2 jempol, boy PHD 2 jempol. Bisa di rumah makan tenang, bagus. Bisa tidur, bagus. Di gereja pe mododok boy do, berarti tak bodoh nama gereja itu. Ya tidak betul kan, pelai kita bicara naur macam itu. Asal malah serohat Ayo na Juli. Perlu batal inang para nami gereja. Mula ngai gereja lebih modum daripada jauh orang lebih modum. Mula gereja boy modok-modok. Artis mantap deh. Daripada tegang sudah kan asal berminggu. Tegang. Mula tabodo pe pangotak ni jantungi putih. Ini mati hamu mak. Jadi EDI diciptakan babu sama Tuhan. Buku detai diciptakan supaya detak jantung itu sangat normal. Adi teliti. Kalau tak ada mah ada huria HKBP, makanya tak pula tagat-tigati. Tabodo jantungi mendorong darah ke otak sampai ke bawah. Buktina di bawah dekke tu akuarium. Ipalu ma uku ede HKBP. Ator mangeol do deke buti. Tabu buku ede. Penelitian kedua iputar ma lagu diskotik. Dung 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 dung. Betornya deke. Nang 5 menit pingsan. Pingsan deke, mate. Berarti lagu buku ede HKBP pagajang umur tabu do ka. Da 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 da. Sudah malum, sudah sehat lembaga, sudah kulit baga. Alam gua. Kalau mulak kamu tolong masuk ke rumah sakit UGD. Tiap minggu masuk IGD. Kan itu kan? Alani edai ikut dengan jamitai membangun pasona koroha, abai pengharapan, mana poti kadusa, ayo tok tahu nomor minggu dah. Iba norokon sampai sonari kubereng HKBP masih gereja yang terbaik, masih eksis. Walau pajumpa dok ruas di luar, nak pena bogo si kompak mesra. Hora sama padita nami, hora cina, saya denang, sampai sonari, dan arong dope muba. Tu dia mahitamang, mangalang mie goreng mahita mie kuah mah cililita nina. Tang laku yang diba, ni bayar. Sini berapa tadi? Dang amang, dang, hamil mau bayar. Nah, ang kosong ni dope tang laku yang diperdita, mantap dope HKBP. Ale malola ni ber pedite terlau no kararom mai dan nona rangbe. Paling HKBP on 10 tahun naik tutup namo. Tutup HKBP. Kalau mardala ni berok situ saya pai mema diga megara pedita nang. Beang pedita yang udah beang naka. Tong dosa rosi le do jalang-jalang atong. Ang do jalang-jalang dari minggu. Sadia mah nang terima situ mantap bion naka. Anggoina lau mitok nama. Ada tak kaya rope masa. Tormersier do ke situ. Ayo persauran. Soalannya organa kan. Ale persauran itu berarti hidup masih iman orang HKBP. Masih gereja yang terbagus. Nak pedang holar ros ni uriata. Nari seneni lau tu sutoyo. Tormasi tadan. Situ orang Dewan Koinonia Galingging kerja Departemen Dalam Negeri tor ilem minum apa hule-hule ni be
langsung ini kamu ule nami udah polan raung amang kusung hebe nei namar hakai pio tabuni itu do ule ni we malam minum ni we alani hari alani Kristus alani mudari Kristus ala sadani roha ala diangkat dari berkat pasu-pasu pangomowat do namar huriaon tangga dong harugia diso mulai anggap kamu do harugia non gak bakalan bertahan gereja kita atenang ale pangomowa gudang lasni roha pasu-pasu mangalion gajang ni umur sudi do di gereja sonang sudi tangga dong iso perbeda-bedaan pergulu-gulutan tangga dong iso hosom late tangga dong mersadani roha do tangarok se ambisi naktusan saya salah naktusan berbahaya ado pangomo gudang dututu hada ulaton anggo mardongan sabam ni roha sederhana berbaju-baju pe sederhana dak pola perlu harga-harga sipatu pe dak pola perlu harga-harga ay tong do lalau digiun baju-baju pe woto do jamu munai lamari munai amar jozor be kawaya mulina jolo itore hamu itorus do pajang itor sada lamari nai pajang muse kawayaon akan wereng do isen sano gudang nai baju munai tas munai talamari tas sude tas dipajang turut sepatu disusun olani bamba bereng-berengon oni amat teh jas batik sepatu barak pula salah ya mulai teh omai ala Kristen saya ada dua baju nang asai sepatu na molong ila ros niguria itu pakai terus sampai siga mulai na jolo ilian pakai terus pakai ai bener ahro merek ni sepatu ni amangi kasih orang tahu ni nama rakyat BBT, padi tak kau menurut sepatu. Olah sada tu mapang orang menurut sepatu kuni, bangga 2 tahun. Aku malah baju, babi nakke. Boleh mangan, besar bil mododo kau, malah hati Tuhan aku mododo mangan. Apa ngences, nak pelawa, boleh mudum. Ada ngadok tabuan Tuhan yang anon, kita datang telanjang edok sisok. Marsai marah doro tu pertibion, tidak ada bawa apa-apa. Kenapa kita harus kerja keras sampai lu jahita di pertibion? Nak tu dia banotai. Paling no jago San Diego do ke. San Diego do sokan, ngabin lereng geleng do. Ang ruas di mampangon namora, ibu sakapling si. Beh, begini bang. Kui kuburan monaon niku San Diego. Aburi tong itor bulak ki amata dokter pajaitanya kan keluarga kan ngasa abu tong itor bi itu teh arong dope lao ngai parade hang do parade honate anggo bapa amang padita ngotor hami nganana sendi guina ba maulate abe mulai itu orang nama terpe liling dai rubi ai ngai parade dangarok tabuan manangah tu asanon jala lau pehita dangarok tabuan manangah holan baju tanah daging odo sada lo tradisi ni songo di tomohon harus 7 lapis ani ke 7 lapis bajuna molo ita dakak 7 lapis kan babaling sada molo pertohonan di baju bana baru sapu nama teh ban ulus sen adat olani do mulu arong kepeng nai tor peti mati harga 10 juta arong 20 juta 30 juta atong ona lau busuk begak ni peti nai ni begak ke peti nai berhilung ti hari berkaim soni saya dia mah peti mati on 75 juta mah begak nai piti mati naon. Olah ni itu kan dungi tak terida.
Ulang namora sama dari terus hau sada ibain. Sada hau nebelge. Itu dia do. Edang adok tabuan tuas yang anon. Jaladang terbuat kita agak lahoruar di pasu-pasu tuan de batama ho. Lahoruar doh bongot olak no rosan lena laho tu arajan bener. Iro sebenarnya no belga pasu-pasu ni Tuhan ni. Alang ko peti matikan di haporti bionot doi. Merhilung bagak peti matina. Ulus nai bagak pahian nai ba di makeup. Arok sonare ma makeup ate. Khusus biasanya alat Cina turut temurut doi. Khusus makeup mayat. Bedeki buti hafal di iba mesti halisna. Iba merah-merah putih, ibayar, dimandikan, tong doi olah persatokinan. Tidak ada yang kita bawa. Alai muladong dihita si pangano doh parabiton tah sabab pemai di pertibion satokinan nama hita. Tang leling be, suarong na 200 tahun nanti, 150 tahun suarong, 70 tahun pengal luar biasa, 80 tahun. Mau lihat 85 mau lihat. Tuamu kenong 70, 75, 85. Hasabak kau mau melobui mangat dope dengan merminggu dengan pakaianna dengan biasa saja. Ya karena yang gabe mamora medabu do tu bagasa pangujunan dohot sabil. Budang terjebak jolmai ambisi. Doh tulan hahisapon hauton akan namangago namangalunok ko jolmai itu bagasa jea dot hamagoan omma kana manibil alani ambisi korupsi ambisi yang luar biasa budu medebu ai urak ni nasahajahato do rohana holonga dihepengi ido disakapi na deba ubain na lilu sian haporsiauni gabe dia itu do godang tu nabernit tu dirina. Jadi hasababuni mabain las rohata alai ambisi mabain acik rohata. Hati-hati ate, eko pacahata berapa ye pedite bakat. Ai dia do pedita becerna horsi pasahato na tuani dua. Kalau pasahato hatani tuani do hami berdamailah dengan dirimu saat ini. Syukurilah berkat Tuhan yang ada. Olarong diletani mau lihat Tuhan. Unang bepola pati behu ka keinginan sesuai kebutuhan mak. Kalau butuh on ya ada. Wereng dengar-dengar doang warong do kendaramu kan mar mobil. Ada tu sarong pe buiro mar grab. Kan lebih amat do kan. Mar grab. Mula sarong grab arong ko si Darmo. Lo si te cuma naruhon antar jemput bisa. Pokok nasihat kami berkami las rohamu terlalu kena matua. Babang berkami rohamu terus nang ditangyang nami iko mardame hamu doh kelas ni roha tapi nasahat ni Tuhan ala yang gohalak ni debata mapurus masyani akka ambisi di pareahi mahati goran ada ulatun haporsiaon holong di roha bengeto dolapon di roha haburjuhum ma paraloan haporsiaon naringgani takut mahanguluan sang dilingna aitu sido ho di jauh jala di parhatopot hodo panidangion naringgan ijolo ni torop sitidangi. Amma pesan turbu di minggu tu hita saluna marlas ni roha mahamu asabab mauma kapasu-pasui marlas ni roha mahita saluna di bawah sangguluta. Amin. Bertanya mahita. Mauliate Tuhan di pengot Tuhan mi dingulu nami di portibio terlumu bimahami narong di hakai mampangon tarulas ni roha rohami tutu marlas ni roha tangarong akka hamaulon dia do pihami ala dia sabab pami doka silelommu narongi bui mangan nang parabiton nang arong bagas nabi do akka keluarga besar nasida marlas ni roha ganupari jaka hurang lubi otik gudang akka hurangan bui terdalo hamil Tuhan alani totong tod di porbadia todim tod di porbadia songgok tu hami asabui hudalani hami nguluan di bagasan Yesus Kristus. Amin. Puji Tuhan tahu Pak pengupelean.
Batangnya koma peliata. Aliri bata amanami na di beno gijang. Oro haroroan ni saluhut sileo-leo nadenggan. Do nasau libasa na malutus. Upasata mi masyan na nileon mi tuhami pilihan nami tuho. Saya jalo may gabi wap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparasya kami pilihanon. Pati bulon harajamu di tonga-tongan huriam do di portibio. Buhay maruhanami marhite hite todrim. Assalam hutadahami godang nisi leon mi tuhami. Assalam gergir hai mandok maliati tuho. Marhite hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Saya pinarbadia maguarmu, saya Roma harajonmu, saya saut malomani roham di benotongan songan na di benogijang. Leo matuhami sadarion hanguluan siapa hari, saya sama dosa nami songan panisa nami, ido sanidon nomor 2 satu hami, ono kami togio tu pengunjunan, balu mahami siapa ngagu. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho disodakon Tuhan de batama bohina tuho jala sima rohana midaho idopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasau horma damena tutodim. Amin. Shalom. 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 Amang inang sautik pasar tani songon panitia gotilok kami pertama rohita sude di hari Minggu tanggal 2 Oktober laus pabuan siluata laus manortor hita sian sektor dohot kategorial tamulai ma ibadata jam sia tepat. Jadi tabuan ma songon pati monaan naniula buah sulung untuk kepentingan keperluan gereja marsi panganot dohita jala monortor doi anak kota
tabuam ma hepekta lau manawer nasida jala bainota do door prize dohot lelang lagu artisna Stanley Sagala. Jadi harap situturu hanami asa sudehita ruas ro madohoti acarai na biasa online boima onsite di hari Minggu. Songoni ma buah-buah kami tuhat tama nama masuk-masuk. Mulai tema dihita.